61 киилэҕэ уоскутар бөлөх тустуута Кыһыл муннуктан Виктор Яковлев. Бу бүгүн кини иккис тустуута Мааҕын Хотугу Осетия уолун очкуонан ыраастык кыайбыта, аны билигин Москваттан тустар Калибатовы кытта киирсэр. Манна ким кыайбыт Брянскай бөҕөһө Себединовы кытта күөн көрсүөхтээх. Дьэ уонна бу түүн буолар финалларга боруонса мэтээл иһин тустууга бу бөлөхтөн биир бастыҥнара биһиги бөҕөспүт Яков Павловы кытта тустуоҕа. Яковлев эдэр бөҕөс Быйыл кыһын Улан-Удэҕэ ыытыллыбыт эдэрдэргэ Дальнай Восток күрэхтэһиитигэр бэрт чаҕылхайдык тустан бастаабыта. Кини Эдьигээнтэн төрүттээх. Республика иһигэр ыытыллар эдэрдэргэ күрэхтэһиигэ куруук миэстэлэһэр. Ити Артем Слепцовы кытта куруук уҥа-хаҥас бырахсааччы, бэрт кыранан сабырыттарааччы. Виктор Яковлев билигин Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Николай Николаевич Рожин салалтатынан дьарыктанар. Эдэр уол бу Россия чемпионатыгар кытта сылдьара бэйэтэ ситиһии курдук сыаналаныан сөп. Бу күрэхтэһии киниэхэ улахан уопут буолар. Дьэ маннык күрэхтэһииттэн кыттан бу күрэхтэһии Ни бэйэлэринэн эттэрин-хааннарынан билэннэр уолаттар үүнэллэр-сайдаллар. Күүстээх тустууктары кытта киирсэн бэйэлэрин тустар таһымнара хатыргыыр, күүһүрэр диэххэ сөп. Мааҕын эмиэ этэн аһарбытым курдук, бу 61 киилэҕэ уоскутар бөлөххө Виктор Яковлев уонна бу билигин туста сылдьар Абдулла Калибатов бэҕэһээ барыллааһын хапсыһыыларга дагестанец Башир Магомедовка хотторбуттара. Билигин оннук быраабылла, ол аата финалга Тахсыбыт бөҕөскө хотторбут бөҕөстөр туспа бөлөх тэринэн үһүс миэстэ иһин тустар быраабылаллар. Бастакы түһүмэх бүттэ, көрөргө курдук биир нуул ахсаанынан, ол аата сэрэтиинэн Москва бөҕөһө инники таҕыста. Билиҥҥитэ чемпионат иккис күнүгэр биһигиттэн 70 киилэҕэ Владимир Баяновскай, Айсен Потапов биирдии кыайыылаахтар, ону таһынан 59 киилэҕэ дьахталларга Евгения Огородникова Ульяновскайтан сылдьар утарсааччытын кыайан бүгүн бэйэтин ыйааһыныгар боруонса мэтээл иһин тустар буолла. Онон билиҥҥи туругунан боруонса мэтээл иһин тустар, ол аата үһүс бириистээх миэстэ иһин тустарга икки киһиллэннибит. Интэриэһинэйэ баар диэн кинилэр иккиэн Томпо улууһуттан төрүттээхтэр. Яков Павлов 61-гэ, Евгения Огородникова дьахталлар тустууларыгар 59 киилэҕэ. Дьэ иккис түһүмэх саҕаланна. Бөҕөстөр олох хара бастакыттан ити анньыһан баран сылдьаллар. Билиҥҥитэ техническэй албастаһыы, бырахсыы суох. Биир нуул ахсаанынан сэрэтиинэн күөх триколаах бөҕөс инники иһэр. Дьэ эрэ Биктээр, мааҕын хайдах курдук миинин сэлээбитиккиний? Киирсиэххэ наада хорсуннук. Виктор Яковлев манна сүтэрэрэ туга да суох, эдэр бөҕөс. Бу чемпионакка бу кини бэккэ салгыы үлэлээннэ ити хамсаныыны салгыы Элэхтээхтик Мааһа маладьыас икки баал баар икки бииргэ буолла Виктор Яковлев бу үһүс тустуута накаат барда мааҕын накааты мин наһаа үчүгэй оҥорбута икки баал биэс бииргэ буолла ити олох кыл түгэнэ биэс бииргэ оҥордо сибилигин аҕай биин нууга хотторон испитэ о оо дьэ наһаа да үчүгэйдик оҥордо гынан баран риск рискованнай Итиннэ икки баалы биэриэхтэрин наада. Сэттэ бииргэ буолла. Дьэ уолбут араас албаһы көрдөрө сылдьара наһаа үчүгэй. Миэлиҥсэтэ диэн ити накаата баҕас үчүгэйдик оҥорор эбит. Партерга түһэрдэ даҕаны. Сэттэ бииргэ кыайан иһэбит. Сэттэ бииргэ кыайан иһэбит. Хапсыһыы бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Дьокутаат эрэ Бииктэр бу олох бэйэтиттэн аҕа саастаах уолаттары кытта туста сылдьар Бииктэр сүрдээх эдэр тустуук. Эппитим курдук Эдьигээн улууһуттан биһиги бастакы олимпийскай чемпиоммут Роман Дмитриев биир дойдулааҕа. Убайдарын суолун батыһан дьэ бу тустууну талан Россия чемпионатыгар кытта сылдьар. Сэттэ бииргэ Бииктэр тактикалаан эрэр, сөптөөх тактика. Кимэн киирбэт, ол гынан баран хапсыһыыны контроллуу сылдьар. Киһитин илиитин баайда, атахха тэбиэлиир. Ыһы, утарсыахха иннэ биэримиэххэ биэримэ. Аа, биэрдэ. Чэ, ити свисток кэнниттэн эбит. Сэттэ биир ахсаанынан Кыайыыны ситистэ Виктор Яковлев уоскутар бөлөххө. Аны билигин Брянскайтан тустар Себединов диэн бөҕөстүүн киирсиэхтээх. Дьэ онно кыайдаҕына убайа Яков Павловтыын үһүс миэстэни былдьаһа былдьаһыан сөп уонна оннук буолара буоллар.